Refresh your day with Christian music. Only here on Adventist World Radio. Proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Kablawan ka, yaten nga kakabsat kan gayem, iti radyo. Uray pa imutin ka iti agbuybuy atata, iti Facebook live streaming tayo. Iti dati programa nga AWR Morning Devotional. Gyamanak ayaten kabsat, iti ayat mo, ragsak mo nga naka-tune in manen itan. Tapno makipaset ka, iti dati nga programa. Ket intamanen dayawen ni Apo Diyos na marswa kadata ken Diyos ta nga mangisalakan ken manubuta iso nga gyamanak ayaten nga kabsat iti daytoy nga tiempo ket pinilim iti makipaset iti daytoy nga programa laksid kadagiti adu nga trabahom aktibidades mo ngem pinilim nga ita nga oras ket makikadwa kanyak tinta panagadal iti nasantuan na sa uti Dios ket sa dinuman nga rod nga lugar ti ayan mo ayaten nga kabsat ket kablaawan ka iti naimbag ken naragsak nga aldaw mo kastamoten iti pamilyam ket kasa panang rugi nga rod iti daytoy nga intayo panagdayaw ken ni Apo Dios ket napintas launay ayaten kabsat nga intay man idatag dagiti bagbagi tayo ken kuana babaen iti intayo panagkararag tayo. Apo mi nga Dios nga daka sa dilangit nagpintas lakit din Apo daytoy nga panawen tiempo manen nga da kami ket umasidegken ka dita trono ti grasyam. Apo, bigbigen mi launay nga sika ti Diyos mi nga man nakabalin. Sika Apo ti Diyos mi nga namarswa kata kami ken mangisalakan mi dito'y rabaw ti daga. Agbibiyag kami Apo iti panawen tiyampon nga nagadun dagiti riribuk nga umay ti panagbiag mi. Ket daytoy Apo ti panawen nga masubsubok ti pamati mi ken ka. Isu nga saan kami Apo mauma nga agdayaw ken ka ta amumi o Dios nga daytoy ti kapintasan kasayaatan nga aramiden mi kabayatan Apo iti daytoy nga tiempo nga napnuan o Dios iti reribok krisis ken adda kami Apo digiti naduma-duma nga sitwasyon iti biag nga masusuot ti pamati mi isu nga maragsakan kami Apo nga dumawat ken ka iti panakiaddam kuma kada kami kabayatan ting kami manen panagadal ti saom pakawanen na kami met Apo kadagiti basbasol mi tapno may kari kami amin iti imatang mo ita itinagan ni Apo mi Jesus dawaten mi digitoy amen. Dinggan man ayaten kakabsat, dito'y may isang kanta, kas magisagana, ti puspuso tayo, isip tayo, tintemanen panagadal ti sa uni Apo Diyos. Nga napauluan iti we have this hope. Ti suheto nga dalan tayo ayaten kapsat iti daytoy nga aldaw ket napauluan does God really care about you?
Wenno ti Diyos kadi ket pudno nga ipatpateg na ka. Daytoy ket maysa nga saludsod gayem nga sikalaeng iti makasungbat. Adu dagi si sitwasyon ti biag tayo nga dumteng tayo ti panawen nga aglasat tayo ay teng kabsat iti nakaro nga reribok humaypay iti nakaro nga peggad iti panagbiag tayo. Ket iti daytoy nga tiyempo nga datayo ay teng kabsat ket aglisi wenno aglasat iti daytoy nakaro nga pagpeggadan iti biag. Mariknate kadi ay teng kabsat, nariknam kadin iti panangipateg ni Apo Diyos ti panagbiag mo. Wenno iti bukod mo nga panagbiag, nariknam kadin ay teng kabsat iti panangipateg ni Apo Diyos ken ka. Kang runaan na ay teng kabsat no sika ket aglasat iti tiyempo wenno panawen iti dakkel a pagpeggadan. Siak akas maysa nga kabsat yo gayem yo. Kas maysa nga pastor ket adu dagiti tiyempo panawen kabsat ko nga saan ko pulos malipatan ti unos ti panagbiag ko dagiti panangilisi ni Apo Dios ti biag ko kang runaan na ti panawen nga syakit aglasat ti dakkel nga pagpeggadan. Muyo dati kapadasak idi 11 wenno 11 years old iti tawen ko. Agigyan kami idi ti pamilyami iti probinsya ti Isabela. 11 years old idi iti taweng ko. Ket iti maysa nga year end December idi ang ani idin umay ti Paskwa ay teng kabsat ano Christmas. Ket adati spiritual retreat dagiti naganak mi ta isuda nga rod ko agtrabaho ti church kadwami ti pamilyami pampamilya kadagiti katrabahoan da ta agtrabaho da nga rod kabsat iti iglesia may sada nga literature evangelist wenno kulpultur ket adati maysa nga panawen nga adati spiritual retreat da get together da ijay Curimaw, Ilocos Norte. So nag-travel kami nang hire da kadwa na digiti kadwa da katrabahuan dati maysa nga bus nga agturong ijay Curimaw, Ilocos Norte. Ket simulo takmet kabsat tugutdak dagiti datakkel ko kadwak dagiti kakabsat ko. Ket kabayatan iti panagdalyasat mi nakadanon kami ating kabsat sa jay Curimaw, Ilocos Norte iti rabiin. Ket dayjay bus nga nagluganan mi ket nagsardengen iti batog detoy Serrekan iti resort nga isungarod ti pagtarusan dagiti amin nga makiatendar iti daytoy nga spiritual retreat. Ket kaduak met iti bus dagiti kakasinsin ko dati kasinsin ko nga lalaki nga kunada nga saan nga may serrek deti bus ket diti kayon igid ti kalsada. So nga dumsa again. Ket deti kasinsin ko nga lalaki ket bumaban ket siyak simuro takmod ken kuana it ngabsat iti deta nga rabi nga lumasat cross iti daytoy nga kalsada nga agturong itoy resort. Ngem iti panang surot ko ken kuana kabayatan nga dumanak iti detoy nga resort iti panaglasat ko ti kalsada saan ko kinita ti side ko ket agtagayam ti nagpaspas nga kotse nga tumartaray kapsat iti kalsada gaputa kayat ko nga surutan kan kamaten ti kasinsin ko ket timarayak nga dagos saan ko nga nakita daytoy nga kotse. Natayak ko man ayaten kabsat itahan ko nadanon daytoy nga edad ko. Ta may salaeng nga step ayaten kabsat. Ta kabayatan ti panagtaray ko nariknak ayaten kabsat nga adatin na lamiis nga kumpet kanyak iti bagik.
ket saan ko na garaw ti sakak ay ten kabsat. Ta may salaeng kuman nga addang ko. Actually, DJ side mirror DJ nga kotse ket naisagid dito yan ti barukong ko. Nariknak nga si magid ay ten kabsat nga nagpaspas, nariknak ti sakit na. Ngem no may salaeng kumapay nga addang ko ay ten kabsat sigurado nga napelidpidan na kinatayak. Nga magyaman na kini Apo Diyos. Iso nga, idi agririyaw, dagiti tattao, dagiti nakakita nga matay, dagiti ubigan, kunada, ito yung kabsat. Ta, nakita da talaga na paspas dagiti kotse, tarabi nga road. Uri lang nagsarsardeng dagiti kotse, sinublyan nak, tati amuna, kat naipaladaw akong ti igiti kalsada, kat nataya kon. Kararagan dak, iti detang rabi, kat iti kabigatan na, ado dagiti tattao, nga kung kunada kanya, ay sayang ka barok, no natay ka kumaidi. Rabi, nga magyaman tayo kini Apo Diyos, ta sinaluwadan na ka itibiyag mo. Deta ay tayong kabsat ti may sa kapadasak mo't nga unos ti panagbiag ko, saan ko malipatan, no kasano iti panangipaay ni Apo Diyos, iti ayat na, parabor na, iti nangnangro na itong kabsat, protection na, kabayatan nga siyak itong kabsat adaan iti umay nga peggad iti panagbiag ko. Kastamit kada tayo itong kabsat. Amin tayo. Laglagipon tayo nga ni Apo Diyos itong kabsat ipatpateg na tayo. Laksid. Iti atong kinadakes na aramid tayo iti panagbiag tayo. Maragsakan na itong kabsat nga i-share kada kayo dito kunana dito libro ti Isaias chapter 43 verse 4 agsipod tanapateg ka idi iti imatang ko nananakabsat. Amuyo ni Apo Diyos isuna ti pudno nga mga ipatpateg ti panagbiag tayo. Datay nga mismo no minsan saan tayong apateg ti panagbiag tayo. Ti biag tayo usaran tayo lata iti kinadakes. Ngem ni Apo Diyos ay iting kabsat mismo nga isuna nga ng parso kada tayo ket napalaos launay iti panangipateg na iti biag tayo. Ta siya kuna ti Jeremias 31 versikulo 3, ta siya nagayatak ken ka iti agnanayon apa nagayat. Kastoy nga klase ti Dios nga pagserserbian tay kabsat. Dahiti ti Dios nga pudno nga agayayat kada tayo. Pudno nga mangipatpateg kada tayo ay tayong kabsat. Impatalged na ay tayong kabsat iti ayat na kada tayo. Ken talaga nga imparangarang na dito nakarong ayat na. Kasano ayat yung kabsat. Kasano nga niyapo tayo nga Jesus ket imparang na impatalged na kada tayo iti nakarong ayat na kada tayo ayat yung kabsat. Amunyo ti ko natin na santo na kasuratan dito muna Juan 4 versikulo 9 ken 10 daytoy tinagay parangan ti ayat ti Dios kada tayo nga imbaon na ti Diyos ti anak na abugbugtong dito'y lubong tapno agbiag tayo gapu ken kuana. Ket daytoy ti ayat saan agapu ta ayaten na ti Diyos no di ket gapu ta isu inayat na tayo ket imbaon na ti anak na adaton asubot dagiti basbasol tayo. Nalawag ay ting kabsat nga saritaen sa gudayen daytoy nga sitas iti nasantuan nga kasuratan nga imparangarang ti ayat ti Diyos kada tayo, babaen iti panangibaon na ti anak na. Nga natay ije krus, tapnog biyag tayo ay tayong kabsat. May lisi tayo, masubot tayo, kada kiti basbasol tayo. Taamin tayo ay tayong kabsat kat managbasol. Kat si ti supapak, ti basol iso ni patay. So nga amin tayo ay tayong kabsat, kandidatong agturong iti impyerno. Taawam mo't kada tayo ti uray may isa nga awang basol na. Ngem, ayatan nga absat, uray kasano, iti adu nga basol tayo, nginaramid tayo ti panagbiag tayo, ket di kita nga basol, ti supapak na, kaisuto ti papatay tayo, iti impyerno. Ngem, imparangarang tayat ti Diyos, kada tayo ay tingabsat babaen ti panangipatalged na, nga ayaten na tayo nga managbasol, inted na ti anak na, nga ni Apo tayo nga Jesus ay tingabsat. Nga iso ti imay nang subot kada tayo, babaen iti papatay na ije krus. Unay lakit din ay tingabsat nga klase ti ayat data,
nga datayo no mamisan akas tao no ti maysa nga paset iti ayaten ti tibiyag wen no pamilya tayo gayem tayo karuba tayo ket makaaramid dati dakes basol kada tayo ket no mamisan ket guraen tayo isudan talikudan tayo isudan ngem ammuyo kabsat ni Apo Dios nga napnuan iti ayat daytoy kuma nga ayat met ti maaddaan kada tayo iti kabsat di ayat nga orek asano iti dakes kinadakes iti maysa nga kabsat maysa nga ayaten ti biag maysa nga pamilya wenno maysa nga gayem ket ipatigtela ta isuda tangamin kastoy ti ayat ti Dios kada tayo muyod iti maysa nga kayket ko nga istorya iti maysa nga ama napauluan dayto iti story of a bridge master and his son. Dito nga ama ti pagtatrabahuan na ket maysa nga bridge wenno rangtay nga dito nga rangtay ket ipangato na ken ipababa na. Okay no dayjay rang no dati aglasat nga tren kasapulan nga ibaba na dayjay nga rangtay tapno makalasat iti tren. No damot ti lumasat nga dakkel nga barko kasapulan ng mga ingato dayjay nga rangtay tapno makalasat met dayjay barko. Kasjay kapsat iti trabaho daytoy nga ama. Adaan isunat ti may isang anak nga lalaki. Ket iti maysang aldaw intugot na daytoy anak na iti pagtrabahuan na iti kapsat. Ket kabayatan ti panagtrabaho na nangeg na nga dati agbusbusina nga barko. So, in pangato na iten kabsat, dayjay rangtay. Ket kabayatan ti panagtrabaho na daytoy nga ama, dayjay anak na ket saan na nga nasiputan nga addagaya men ijay ungto iti daytoy nga rangtay. Ket idin nga sumagmamano nga oras tiyempo mangeg na nga addaman businan nga daytoy ket busina it tren kabsat. Ket daytoy nga ama kasapulan na nga no mangeg na yung busina may sadaya nga signal nga kasapulan nga ibaba na met dayay rangtay tapno makalasat dayta nga tren. Ngem amuyo iten kabsat. Idin nga pinduton kuma dayay ama dayay nga makina tapno agbaba dayay nga rangtay nakita na nga dayjay anak na kaadamo ijayan ungto ti rangtay ngano ibaba na dayjay ket matupakan ket papisit ti anak na. Pinadas na but ang pinukawan iba ka naglisi ka nga maawan ta dayjay ubing ta ubing nga ro daytay kabsat nagmayat ti ayaman na jay gay ayam sa jay. Ngem adda mo ditan iti tren nga busbusinan nga lumasat ak ibabamon kunana iti kabsat dayta nga tren naglaon met tinaduma-duma nga klase ti adu nga tattao. Daka nga mananakaw, daka ta nga drug addicts. Daka dita nga tattao nga natangsit, daka ta tattao nga napnuan iti kinaimbubukudan. Tao nga adu nga bisyo da ating kabsat. Ket kasapulan nga dayjay ama agdesisyon no nya ti aramiden na tapno sino iti may salakan kadakwada. Amoy ating kabsat dayjay ama. Tabayatan iti panagsangit na pinisit na ating kabsat dayta nga makina nagbaba bimaba dayta nga rangtay nakalasat ay tingkabsat dayta nga tren naglinaon ti adu nga tattao napnuan ti adu nga klase iti basol nga aramiden da ragsak da ta nakalasat da ka nasayaan ngem dayjay anak na ay tingkabsat ket napitpit ket natay kasta iti panangiladawan ay tingkabsat ti Dios tinapalalo nga ayat na kada tayo. Kunana nga rod ay tingkabsat iti Roma kapitulo 5 bersikulo 8 ngem ti Dios impatalged na ti ayat na kada tayo. Agsipud ta idinto ama nagbasol tay paylaeng ni Kristo natay gapu
kada tayo. When ayaten nga kabsat ken gayem ko. Nangngeg mo ti mensahe ti Dios kada tayo itang aldaw. Anyaman dagiti adu nga peggad nga paglasatan tayo ti panagbiag tayo. Anyaman dagiti adu nga krisis nga paglasatan tayo, kalamidad, problema ti pamilya, saksakit nga umay kada tayo. Laglagi po nyo ay tayong kabsat. Nga dati may isang mga ipatpateg kada tayo. Ngawan sa bali no niya po Diyos ay tayong kabsat. Niya po Diyos ti pudno nga gayayat kada tayo. Naoray da tayo kat managbasol. Patalged na ti ayat nan kada tayo kabsat. Babaen ti papatay ti anak na nga ni Jesus si Jack Cruz. Ti papatay ni Jesus Jack Cruz kat subot tayo. Kabsat kada ti baspasol tayo. Nga datay kumatay ton iji impyerno gapo kadagiti adu nga basol tayo ngam ni Apo Jesus sinubot na tayo iji krus babaen tin tayo pa nagpamati ken kuana nalakit di awaten tayo sunag pamati tayo isuko tayo ti biag tayo ken kuana ket may salakan tayo ay ten kabsat may lisi tayo to iti papatay iji impyerno kastamet iti panagbiag tayo iti rabaw ti taga kabsat aglasat tayo man iti nakaro nga reribok laglagi penyo ni Apo Dios ket adda agay ayat kada tayo. Sapay kumaayat ang kabsat. Ta saan tayo nga pukawen iti puso panunot tayo nga adda ti Dios nga pudno nga agay ayat kada tayo. At sapay kumaayat ang kabsat. Nga dayta nga ayat ti Dios ket supapakan tayo. Babaen itin tayo panagserbi ken panagtulnog kadagiti pagayatan na. So ayaten nga kabsat ko, sapay ko takanayon mo nga laglagipen. Nga niya po Diyos. Laglagipem nga kanayon, nga niya po Diyos ay ayaten na ka. Jesus loves you and so do I. Niya po Diyos ay ayaten na ka ket uray metsyak. Hagkararagta, pudno launay amami nga nasantuan itim patalged mo nga ayat mo kada kami nga da kami Apo Dios uray managbasol kami ket impatalged mo Apo ti ayat mo kada kami babaen Apo iti ipapatay ti anak mo nga ni Apo mi Jesus si Jack Cruz da kami to kumaapo ti matay iti impyerno gapo kadagiti supapak ti adu nga basbasol mi ngem ni Apo Jesusen Apo itinatay sinubot na kami kadagiti basbasol mi. At babaen iting kami panagpamati ken kuana. Suko mi ti biag mi ken kuana. Katagbiag kami nga nasantuan, sumurot kami kadagiti pagayaten na. At madaan kami to Apo ti biag. Biag nagnanayon, di talangit kain sa gana. So nga sapay kumaapo tay imulam mi nga kanayon kadagiti puspuso mi panunot mi. Nyaman ti pagpeggadan nga paglasatan mi diti rabaw ti daga nyaman dagiti adu nga reribok krisis kalamidad nga umay ti panagbiag mi laglagipen mi kumaapo nga kanayon ti umasideg ken ka taammo mi Apo nga sikati Dios nga mga ipatpateg kada kami laksid kadagiti adu nga basbasol nga naaramid mi ti biag mi itinagan ni Apo mi nga Jesus dawaten mi digitoy amen. When ayten nga kabsat kayem ko, dati manan iti naglepasan iti adal tayo iti daytoy nga aldaw. Diyaman na kahit kabsat iti panakipaset mo iti daytoy programa tayo nga AWR Morning Devotional. Diyaman nakmet iti master control tayo ni Pastor Arman Samihon. Ket inang pumakadan kadwak iti master control Pastor Arman Samihon, ti kabsat ken gayem yu ti radyo Pastor Noah Hope. Iti programa AWR Morning Devotional. Dumungad kay pay kuma iti sumarno a programa. To God be the glory. Proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM.